Jisu Khrista za kisü neko metüko külü si o ve. Kümünüpü za na soho ba sü, küzü sü Kümünüpü zü küza küve, utü uma kürühi pühi ngo küzü na, ne müza mu Kümünüpü chü ba we. Itha utü küzü pü kieno küza süni sa küba, Luke chapter 5 verse 1 lü vo 11 kütso. Hilühi Jisu eno Gennesaret rüza chücie, khu kütümi kropü züeno, küsüeno, mhao mu mhatho thi küzü, Jihova küse süni sa ba. Gennesaret rüza chücie po küzücie, khu kütümi kükro ba no ngoyi. Ru küna kisü uko khu tü ba veli tü mota. Eno uko jako thi müsa küba tü pülü vo sü Jisu po uko zü küsü. Ru küna küba dolü püeno Simon Peter ru de, mu püeno ru lülü ba no uko zü sü kühu züpo thi. Jisu züpo küzü pu pulpit hi ru lü thi de yo. Pu küvora sü püeno Kümünüpü züpo thi de yo. Uko yi, kühu celü yi, vo no züpo thi mo sü, sü müle. Veli uko vora, u mhatho lü, uko Kümünüpü züpo, eno pü züpo thi mo sü küzü süsü ngo ba. Züpo thi ba no, la, tata moli. Jisu, khu kütüko ci po no, ru, hihi khu püeno, zü küsü lü phe de, eno jal külhü sü de, sizi sü ko ce po. Etsü uko seke, hako nzi tezü zho mütü, khu tü ta shi pü ngo bale, sizi ta. Veli, no po küsü na, nzü zü sü, külhü sü do se. Sizi eno, Jisu po küsü müce no, uko zü ru süsü khu püsü zü küsü lü phe no, külhü küsü ce khu kükro bo ta. Eno ko, thüma kükro zü bo lizo, tüsü ko ho thi ba. Mha ngo mhatho püte. Tüzü no tü zo ba shi se thi müdi zo ta. Veli, Jisu züzü no jal külhü küsü ce khu kükro bo küta ko se de. Süna, Jihova züzü küzü hi thüjo bale. Jihova züzü hi pü küku bale. Süna, tha ko hice hi se küyeno, Jisu sü mistri nune pü. Sizi sü pü mülü müta, pü züzü müta no, uko jal külhü sü müta. Uko ru khu püsü küsü kürülü lü phe müta. Sizi ce ngo müta ve. Puko hi u müzi pota ve, kekena mali. Puko no, asü, hako no khu kütümi. Sü mistri pü nune no hizi sü, u mütha ba ve mese. U eno, hi pü hi, ta sona thi sü u va kati ya ko zomi thi eno. Jisu züzü müta ve kütsü süsü ba. Veli Jisu zü hi, u mane kütsü süsü mülüta no, pü züzü lü no külhü küsü ce. Thüjo kükro mo de, ku kükro bo küta sü. Thai, uko hice hi püsü, mhalü sü ni sa ba. U rüpü ce cü ve, thümo ce cü ve, veli. U sorho mo küta, müza ba küta, u sisi ba küta. Mha hi ko metü, rüpü ce cü, u cho müza ba küta tü pülü. U Kümünüpü zü küzü pü nano, sorho ta ve, menü ta ve, u lü ri ta ve. Cenye ngoyi, mhase ngoyi, künü ngoyi, si ta ve kütsü, thi khre ta ve kütsü, mha küpü ba. Uko Naaman, lepra küthimi pü. Pü no soho ni saba, küzhomi pü thi ba shi lepra thi küta sü. U müdo thi sü mi dolü vo süta. Veli, süce sü, uko seki. Thenomi ne pü no, mi cita pü, pü no, u cemi, Naaman cemi ce pono. Küzho pono vo sü, saju küseo, Elisha, hi zü küsü ta lizo ve to tse. Si ta lizo pü sürho ta bu, pü mu mha küthiyo bu, Jehova küku pü yo ta mo, sizi sü Elisha hihi introduce sü. Süzie no, Jehova pü mülü no Elisha no mha ngo mha küthiyo le kütsü sü se küsüce, pü no, süsü se no, pü Elisha zü küsü tole no. Veli, mhütsue no, pü vo, u bo cho püsü, u yo sü no, pü künhue no, tir kha püsü, mhathie no sü küpü, sü püsü mo. Veli, so, no Jordan rülü no va thüna, metsü va de. Selizo no sürho ta to, thie no Elisha no po küsü süsü. Naaman hihi thürace no mala va de se. Hau. Hilü hi vo zo ma shi mese. Arü no, Abana mu, Pharpar rüsü, Jordan rüce mesa koe, sizi ngi de se. Veli, si shi. Künuco. U kükhrü hi. Pü no. Thepa himi pü no. U ce po no. Küzho. Mha küzho pü po thi de shi shi no. Thi zo toi. Wi na thi zo toi. Mha kütsü pü se thi va no mo ve ta lho la sa. Vo nge di. Sisü. O mo kütho hi mha kürü pü mütsü va thüna zü mütsü küdo sü. Mha kürü mo. Vo nge to thi no. Jordan rülü pü va thüna lü no ta, va thüna lü no ta, ta pra tsü ve ngi ta. U kümünüpü zü pü, pü ce po kaba süsü, thi müzü küsü pü lü no. Jehova ceta mi pü no, se tü ngo tü no sürho ta to, sizi kütsü, se tü ngo tü no po küsüce. Mülü mo küta thi moli, pü mülü ta no, süsü, zü zü pü lü phe kütsü na no, pü no sürho ta no, müla rütsa, müsa müzi ngi ta, sizi ba. Süna, zü zü lü phe kü hihi, hilü hi künü ba we, küsürho ba we, thüjo ba we, küku ba we, sizi ba. Mu, zü zü lü uko thüjo lü ngo kü phe kütsü ce. Zü zü kütsü mi shi thüjo mo. Ala pülü bi moli. U cikro, u zü mi, u kükhrü mi, mütü po thüjo mo de. Küküna moli fü no, kükro po küta sü. Thüma küpü. Thüjo küza ti küve süsü thi ve. Süna zü zü lü ba küta ce, Jehova nü thi küta ce, Jehova chürpü küta ce, pü no ve ta mütha, pülü bi ve ta u nü ta rüthu kütsü lü khu ta moli, u cikro, u thenu, u rami, u kühu, u sheye mütü, ve ba ta kütsü, thüjo küpü pü no, ala thüjo küye püsü, u phürüna, u sheye mütü ki vo ta kütsü, uko süsü se ba. Mu Jehova zü zü phe kütsü ce. Khu kükro po küta süsü u ngo mha to püte mo. Pü zü zü küta ce, mha u ngo mha to kükro thi ta tsü he. Thüma lü ba yo kümo. Mha u ngo mha to thi pü u müse mu ngo ta tsü he. Ei, ui, zü zü lü ba mo shi ve he. Ba hui upo Jehova zü zü mo shi ve he. Uko süsü ngo le. Mu U züzü lü phe küto hi, ngo tü no, se tü no, sizi mo. Veli ngo mo shi melü tü küta püna, züzü lü phe ba, sizi thejo mo ba. Uko süsü thaka pü. Noah tüce, zü kümülhü tü po vo to ta no, popo ru thi no ta. U tü küsho thi te. Kükremi, kükroi pükrü. Zü de vo to ta she. Tie no u krünyi küba. Zü küsü mo lü vele zü de vo ta, tomo si po küba süsü kütho ta ve mo. U kümünüpü zü zü no, ru thi to se, tie no, pü mu chikro no küla o se. Veli zü zü lü ba mo, mülü mo züko, uko thüjo mo mo ta, zü mülü kri tso ba ze. Veli zü zü na, chikro küla küta, uko süsü se ba. Mu zü zü küta ce, künü kükhu thüjo pü, sümiyo tata küzü, uko kümülümi kühülü süsü se ngo ba. Apostle Paul ne ko zü, u kümünüpü mülü khro de, mülü tünge de, külü do küzü ba mo de, Jehovah no püzü ta de. Mu süna, pü tezü celü ba shi, nenü de, nenü küzü sai nenü ba zo de. Sizi de. Panyo baro ta ve küzü tülü. Pü no kükremi po, tezü celü ba shi, mi po nü no ba. Ha süsü. Mha ngo küzü pü de. U kümünüpü se küta ce, Jehovah rüpü pü no kümülümi zü tata yo. Mu sü thono kümülümi mülü lü ba no ni po Jehovah zü küzho po no, u lü mu küta, peaceful küta, u zü ve küta, u hu sü lü zo shi, se jo müta, shi küzü süsü ba yo. Mu zü zü no Jehovah khrü küta za si tha sü ba. Jehovah khrü yo, i Jehovah nune, sizi no pü zü zü müta do mo le zo. Pü khrü kütho thi mo he. Ta zü lü zo li, u mülü lü u kühü khasü mo he. Sizi ta ve se. Veli u pü zü zü küba sü, pü khrü küba, pü rho küba, pü nü thi küba, mha tha thi ba de. Mu zü zü lü ta küta mi, u thi kürünu sa pü no, u kümünüpü külü mu pü müdo küve sü ko sü, müri mu münü ta ta küzü. Süsü ba yo. Süna, uko tha, kümülümi pü thi no, zü zü lü phe küto thüma o thi sü, pü khrü pü müthejo pü no, hümo shü ba we. Mu, zü zü lü thejo, uko thaka kükre pü listen sa küba. Joseph zü, pü Egypt mi belü vo küta ce, u sara mako no pü tü pü jü küta ce, pü kümünga tho, kümüzhe tho, veli thüma hi pü hi, hümütsü müsa müzi, pü no, zü tho no, cezü zo, küsü kütüde kütsü vo pü müdo phi zo. Veli, Jehovah zü zü sü u khi kümütsü kümüsa kümüzi velo ba no, pü pono, thüjo küpü thüma pü thi sü, vo no, Egypt mi cezü lü, cenye pü o se no vo, u sa jira mako, u krüne, tindi, za khue no, za khazali küba tüpü lü, pü pono, u cekro mütüko va thi sala sü. U cezü thono, u ngo mü ba shi, u mo shi ba shi. Thüma no se ma da le shi, u kümünüpü u se ba, ngo ba. I akübara, aküvora, akühi khapesü mütsü müce no hümo shü. U kümünüpü sü akhi ba, ango ba, se ba. I u kümünüpü zü zü do. I hütsü tho do, ma tho do, müsa müzi do. Si kütsü kühü pü lü phe kütsü na, pü po Egypt mi Prime Minister pü bie no, pü mha kezho thi, mha süko sü züzülü tha kezü na zo. Mu Ketholeshü Samuel 1 chapter 15 verse 24 lü tsü no po kütsü. Züzü no rüsü küthi o ci veku side. Süna züzü ki thüma püthi küto sü u kümünüpü nü thi de. Thüjo küpümi pü thi do de. Uko süsü ngo de. Süna uko dipü biye no kümülümi thi sü hüba, u kümünüpü züzü ba ma. Mu Jisu no kukütüko cepo sü ru khupüsü zü kümüsülü phede eno khu vasüde sizi küta sü. Upono mhalü müsü kütsü tü. Upono u kümünüpü züzü kütsü, u kümünüpü chotha müci kütsü, kühu mükro kütsü, Bible phi mükro kütsü, küshothi mükro kütsü, u rüpü ceco u rükre kütsü, Nyepo no mha küve thi mükro kütsü, mhalü müsürü kütsü, sizi no u khapü u kümünüpü tsü kütsü. U kümünüpü mülü küta, hilühi u dedication khapüsü u kümünüpü tsü kütsü. U kühü khapüsü Nyepo nü thisa küki kühü sücesü themo sübayo. Thasüna uko thakapü lüsüpü Persia mi küde pü no, u citami küna ce po no, tso, no, neni, tha, zükhu mükhrolü küba hilü no, züpüko u celü chüsü de, sizi sü po ba no tata. Mi püne no, u züzü ta sü, cita pü no, mha pü thi müta mütsü ta la ra. Veli mi pü no, küde no, a cepo küsü sü, a Nyepo no, a cepo vate. U pone pü bide, i pü züzü to. Sizi sü, küde no po küsü bi tüke no. Mütsü ba shi, mütsü kütsü, lü mo no. Po küba bi tüke no, zü süsü, liko, u celü, küchü thi sü. Mu ki, zü khulü, u thepü kütso, zü li küta sü. Sülüsü, zü li, li zobo. Künuco. Zü khulü. Diamond ring pü. Diamond be khapü ba no mo ta. E süsü, pü no süsü khi ta. Kükrenamoli, hilühi, züzülü no, ri pü no, küdeo züzü no, zü pü küba na, pü zo khro, khi pü sü pü tsü küto, za si pü de. Veli, u zü kükre no, mütsü ta no, züzü mo küta na, pü no, ring küza mo de, thüjo ngo mo de. U küho püshi, u kümünüpü züzü no hizi sü. Dipü u po thi no no u ce po shi. Mütsü ta mo no. A hilühi thüjo ba we, a mhatho we. U nü ve, u küve tho khasü to ve, thie no. U kümünüpü khrü, u kümünüpü mülü. Sizi sü u kümünüpü züzü no. U wina thi mha thi ba le mo zo. Jehova no, Job hi püsü u tsü küto süsü, ba tü zo. Süna, züzülü hi, thüjo ba we. Künü ba we. Hilühi, kürülü ba we. Veli, züzü mo küta ce. Küka kümü, küte küzü, küthi küni, lüzhe, u pü müshu kütsü, rünü kümo, thi khre lho küta, mha kükro, zü küsü ta ve kütsü, süsü ba kütho e. Tha, u rüna, u cikro, u shoye, u kühu, sizi sü lüsü tomo lizo. Uko hi di debe. züzü no hü ba shi, süsü u ketso sü zü to. Mhanu, mi pü Jihova züzü ba mo lizo, u zhote, hümütsü müsa müzie no, u kümünüpü külü pü thi bate, u kümünüpü mharhüko mücie no hü bate. Thi hide, thizüko thi mo, ti hide, thizüko ti mo. Eli thi de, thi küzo thi küba sü, hümütsü müsa müzi kütsü thüma küte. Uko Catholic lü se küye no, mhase tsü kürüyo da, Samarinda lü, "Righteousness exalts a nation," sizi ba. Kümathomi pü no sheyo pü müsüsü yo, sizi ba. Jihova khrüta, Jihova züzüta, tsüce kümatho kühüpü, hümütsü müsa müzi kütsü kühüpü hüta no, püna no ucekro, rüna müshoye metü po thüjo püla ta kütsü, Jihova za thi kümüle bata kütsü, uko süsü se. Rüna lü si to, shoye lü si zo. Uko metüko se ba, Babylon mi kushu sü vele si utü husa Persia mi po de salate. Deba si Persia mi si kasalate. Eno vo Greek mi pono umüni ve. Sesi sü usau lü Rome mi pono vo uko müni va kha. Sesi sü vo British mi pono de sala kha. Sesi dolü ni thiye no küde küle küba uko sü se ba. Veli mha hi kuhi u kümünüpü züzü mo kata ce, küdemi kata, kükho küvemi kata, süsü ngoyi. Tha, u cekro lü ita ve, u rüna u shoye ita ve, veli u kümünüpü sasa no deva kümüsa. U kümünüpü sasa no rüna thiva kümüsa. U cekro lü Jisu pono kürao thiye no, Jihova khrü, Jihova züzü no hüva kümüsa. Si u security pü dide. Süna tha, ve küba, ne küba, se küba, ku küba. Süsü, u kümünüpü züzü küba, Jihova khrüpü küba, thüjopü küba, süko süna ve ba. Tha, utü hi bi kütsü pülü hi, uko hi Jihova zü küzümi pü thiye no, thüjoko pü no, kükremi mütso küve. U nü kütsü pi, thüma kükremi po u yo lü no, u nü sala küve kühüpü hü no ni. Jihova po jopü sü metü kütsü lo müza.